Pamiarsa, ring galah pungkuran, kualitas udara ring sawatara kota besar mawali polih uratian, utamanyane kualitas udara ring Jakarta sane kajantenang sampun nenten sehat. Ri sajeroning nambakin kahanan inucap ring Denpasar, Pemkot Denpasar sampun ngawit maparidabdab. Ring sajeroning nambakin kahanan udara cemer, Wali Kota Denpasar sampun ngrancang selah pamargi silih tunggilnyane ngentosin kendaraan dinas Pemkot Denpasar antuk kendaraan listrik. Wali Kota Denpasar I Gen Jaya Negara maosang, kualitas udara ring Denpasar kantun becik santukan wenten taru-taru ageng ring selantang margi protokol. Yadiastun kawentenan kendaraan kosek, nanging taru inucap kakantenang sida mersihang gas karbon miwah polusi. Tiosan punika, paiketan dane nglintangin Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan, DLHK, taler sering ngamargiang uji emisi kendaraan. Ring uji emisi inucap, kendaraan sane nglangkungin ambang batas sane sampun katentuang nenten kadadosang maoperasi malih. Punika matatujon mangda kualitas udara karaksa becik. Lianan punika, antukna sayan agengnyane polusi udara, paiketan dane taler ajeg maseseleh. Ring APBD perubahan puniki, paiketan dane pacang magiang motor listrik majeng perbekel miwah babinsa antuk ngirangin polusi. Asapunika taler antuk maundagan kendaraan dinas sane ngangge BBM pacang kagentos ngangge kendaraan listrik. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.